Minggu 23 Oktober, jam 5 subuh, nak berangkat ke Jakabaring. Nak melok Musi Runner 2022. Saksike terus. Alhamdulillah, sampe jugo aku di Jakabaring jam 6 pagi. Sudah rame suasana di Jakabaring ni. Nak siap-siap melok Musi Run 2022. Semoga lancar dan semoga kuat kito jalan ini. Jalan, lari, yang penting nyampe, olahraga. Dio ni ado duo kategori, ado 5K dengan 10K. Kalu 10K itu dari Jakabaring nyampe ke bundaran air mancur, air mancur Masjid Agung, balik lagi ke Jakabaring. Kalu 5K dari Jakabaring ke Polresta, terus muter lagi ke Jakabaring. Aku ngembek yang 5K be, dak kuat agek men 10K. Baru soalnyo. Walaupun hobi lari tapi jarang. Nah, ini sebelum kito lari, kito pemanasan dulu, foto-foto dulu di tempat spot foto Musi Run 2022. Nah, di sebelah aku ni ado bapak aku. Bapak aku tu idak melok Musi Run. Dio melok olahraga be di Jakabaring, nyari keringet. Doain semoga lancar. Nah, wong lagi foto-foto galo. Aku dewekan ini, selfie-selfie be video. Nak nyari cewek di sini dak katik. Lah ado cowok galo cewek-ceweknyo. Nah, ini menjelang lari, menjelang start. Sesuai pace. Sesuaikan pace. Lari, lari. Ayo. Kita terakhiran be lari. Semangat. Semangat, semangat, semangat. Dak apo-apo yang lain lari duluan, kito ngalah be. Aku di belakang be. Biar dak ketahuan kalu capeknyo. Ditinggal rombongan, yang lain lah duluan galo lah ke depan. Aku belakangan. Dak nyangko kalu secapek ini, baru keluar Jakabaring. Tinggalan rombongan, dak kuat lagi lari. Baru dengar. Tinggalan rombongan. Mengaskan 5 kilo dari Jakabaring muter di Polresta. Ngas. Bentar lagi nyampe Jakabaring, 5 kilo. Lah basah galo baju. Maaf kawan, dak sempet videoi pas finish tadi karno lagi semangat nian nak finish tu, dak jadi dak megang HP. Nah, ini aku dapat mendali Musi Run 2022 5K. Jadi ini pengalaman pertama aku melok run, melok berlari. Alhamdulillah finish 5K, dapat medali. Capek. 5 kilo dari Jakabaring ke Polresta, balik lagi ke Jakabaring. Berlari terus. Alhamdulillah sudah nyampe finish, dapat medali, dapat minum, dapat snack, dapat pisang jugo. Mokasih panitia Musi Run 2022. Mantap. Siapa nama kita, Kak? Win, Win. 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 Baru sekali melok ini. Oh iya, baru sekali. Ayo, kalau ada lagi-lagi kita melok. Laju, 10K kita. Jangan lagi 10K jadi. Oke. Menang kalah yang penting ini. Ingat. Nah, samo ini penting. Inilah penting lah. Ini. Medali, medali. Oke, sampai jumpa, Kak. Dah. Setelah belari capek, mengas, kaki pegel, tapi rasonyo tebayar lunas kalu nyampe finish tu. Rasonyo bangga, bahagia, lemak nian. Apolagi kumpul sesamo pelari. Senang nian pokoknyo, dak pacak diungkapke dengan kato-kato. Mantap, Musi Run 2022. Ini kami lagi nunggu nak ado door prize dari panitia Musi Run yang kupon kami masuki tadi. Semoga aku dapat. Bismillah, doai kawan-kawan. Raso nak ku gigit medali ni. Tapi takut patah gigi. Nah, ini lagi foto-foto ria, lagi nyantai, sudah lari tadi. Sambil nunggu door prize. Duduk dulu kito di lapangan ini, depan Stadion Jakabaring. Nah, rame nah, kumpul. Lagi nyantai. Dunkin Donuts dan juga The Sweet Fiber. Rame, banyak yang jualan. Nah, sudah lari makan. Sekali lagi, yang tepuk tangannya paling kencang. Tinggal milih be kawan, asal ado duit. Mantap. Nah, amin, amin ya. Semoga Amin ya. Yang bawah pohon itu dapat ya, Mas, ya. Oke, kami persilakan untuk teman-teman menukarkan, Mari makan, minum. Door prize-nya ini ya. Kupon-kupon di Door prize-nya ni ado hadiah besak, satu buah mobil. Iya, Kenapa kamu? Mobil Daihatsu Ayla. Belum dikasih sama panitia. Jadilah mendapat mobil, pacak mau mobil. Ajak cewek. Ini harus semangat. Karena pada hari ini kita juga memperingati Benar-benar.